All right, we're up. We're up! こんばんは。どこを見ればいいの? Which camera are we staring at? This one. That one? Okay, Yes. great. Good evening, everybody. And how are you doing? Good evening. こんばんは from San Francisco. Yes. サンフランシスコは夜です。こちらは私の主人、セバスチャンです。そして私、エリザベスが今日はソラドラさんの香水レビューを行っていきたいと思います。全部で7種類あります。Right? Seven of them? Seven fragrances from Soradora. Yeah! In their discovery set. Sounds great! Shall we start? Sure. Yes. あ、ようこそようこそ、ポメロさん、アップルさん、ようこ、ひいらぎさん、シューナさん、こんばんは。おはよう、こんにちはですね、日本は。Oh, yeah. こんにちは、こんにちは。こんにちは。It's こんばんは for us. Yes. Oh, okay. So we have, this is what the discovery kit looks like, by the way. Yes. これがソラドラさんのディスカバリーキットの様相です。こんな感じで入っています。紙のね、台に箱入りで入っています。Yeah, and this is a new one. This is what will be given away later. It's still sealed in the plastic. Yes. It comes with 7 individual 2 milliliters from the House of Soradora. Yes. All right, so I'll just go in a row. Sounds great. So starting with the first one. Yes. All right. Do you want me to tell you the name or no? Oh, we can tell the name. Okay. So everybody can understand what we are sniffing. Okay. 7つの香水を順番に嗅いでいきたいと思います。ソラドラさんではこのようにサンプルが入っています。Here we go. So the first one is Mandorle. Mandorle. Yeah, this is like those Italian wedding almonds, the white. Those I think those are called Mandorle. Yeah, マンドーレはイタリアであげる、結婚式の時にあげる砂糖でコーティングされたアーモンドのことを指すそうです。私が知る限りではマンドーレ、イタリア語でアーモンドという意味だったと思いますが、それはお菓子に限ったことなのでしょうか、それともアーモンド自体なのでしょうか、よくわかりませんが、一応アーモンドっていう名前、マンドーレ。Yeah, almond is one of my favorite notes. Right. In fragrance, actually, it's cool and kind of sweet and kind of creamy. はい、ポメロさん。あ、そういえばですね、皆さん、ぜひ紅茶やお茶やコーヒーやココアとスナックも用意して、私たちはポップコーンを用意しました。ポップコーンぜひお茶で楽しみながら一緒に香水もエンジョイしていきましょう。Oh, Hero, hello, and thank you so much for the super sticker. Thank you. Oh my God, thank you. There we go. This is Mandorle. Mandorle. Which is an almond-based fragrance. Really nice. Yeah. Boozy. Boozy? Oh, okay. For me, okay. why don't you spray? Oh, yeah, yeah. We can spray. We have plenty of strips. I should spray too. Yeah, I was waiting. We have a lot of strips. I was being conservative. Okay. You can show how showing the camera. Oh, yeah. Yeah. Then they can see the sprayer. Yeah. カメラの前でね、どんな感じのスプレーヤーかサンプルがどう立ってるかっていうのも見せたいので、こんな感じですね。見えるかな。蓋がついてます。はい。Those are actually pretty nice. Yeah, 2ミリリットルですね。I like the shape of these. Yeah. They're like a little bit different from traditional sample sizes, like the 2 mLs. These are a little bit thicker. They're like shorter and thicker, and they actually have the caps, which is pretty nice in my opinion. I like it. I agree. 通常のサンプルの入れ物よりは短くて太めです。キャップもついてるのはね、ちょっといつもと違うね。Right. So, I smell leather. レザーの香りと、あとはね、バニラと
トンカビーン、そして、tonka, yeah. アーモンド、it comes off also like a lost cherry, a little bit, like a cherry, cherryish a little bit. Cherryish, yeah. I think, well, probably because lost cherry also has almond in it. Yeah. So that's probably what's reminding me of lost cherry is like the kind of coolness of the almond and the nutty. Like it's actually not too nutty. It's not like nutty, like savory. No, この中に入っているアーモンドの香りはロストチェリーと非常に似ています。とセバスチャン、私が言ったらセバスチャンがロストチェリーにもアーモンドが入っているからねということを今言っていました。確かにアーモンドの香りってナッツのような側面もあるんですけれども、アーモンドの香料が香水に入るとパウダリーで甘くて、なんて言うんですかね、What's the name again? That's a German circle sweets, the pastry buy at the Trader Joe's. Pringles. Oh, Danish. Yeah, it's Danish? Yeah. It's Danish. Northern European. Northern European. Not Germany. I don't think it's German. It could be German. Maybe it originated from German. All I know is it's called a Danish. Right, Danish. トレーダー・ジョーズってアメリカにグロッセリーストアがあるんですけど、その中でこのデニッシュ生地で作られた砂糖がけのアーモンドのお菓子があります。すごい美味しいので、ぜひアメリカに来たら召し上がってください。その中に入っているアーモンドの香り、甘くてちょっとフローラルの側面もある、ナッツというよりはどっちからかというとバニラ系です。トム・フォードのロストチェリーに入っているようなアーモンドの香りですね、これはね。You like it? I do. I like it. You know, to be honest, though, I'm smelling this for maybe the second or third time. We don't have a full bottle of this one, but we smelled it several times at the conventions. Yeah. And it's not as appealing to me as it was the first time I smelled it. I think now I'm getting kind of like more of a creamy almond, and it's a little bit chapsticky. You know, it kind of reminds me of like chapstick a little bit. It's still nice. I would say that I like it, but I'm not as crazy about it as I was when I first smelled it. そうだね。最初この香りに出会ったのはですね、イタリアのコンベンション、香水の展示会でだったんですけれども、その時にセバスチャンはものすごくこのマンドーレの香りを気に入っていました。ですが、今体験したのがだいたい3回目ぐらいなんですけれども、初回よりはあまり好きだっていう思いは下がっているというとのことです。Yeah. All right. So, and hello, Shuki. Hello, Shuki. Shuki さん。Shuki さん and ドライブ依存症。Driving addict. Nice. I like your style. I like that. All right, let's reveal the note. This is Mandore. Mandore. Suede. Oh, I said leather. Okay. レザーと言ったのはこっちではスウェードが入ってるんですね。スウェードを私はレザーと解釈してました。スウェード、トンカビーン、ラム。だからブーズ。That's why I said boozy. It smells like boozy って言ったんですけど、boozy は英語でお酒のようなって意味ですね。Okay. Yeah. ラム酒のことです。ラム。そしてバニラ。Yes, vanilla. ヘリオトープ。That's why it's so sexy, you know? Cashmere wood, caramel, cacao, woody note, white musk. Interesting. I want to say it in Japanese too. スウェード、トンカビーン、ラム、バニラ、ヘリオトープ、カシミヤウッド、キャラメル、カカオ、ウッディノート、ホワイトムスク。Okay, interesting. Personally, I don't get the rum, but all the other notes, it makes sense. It hits for me. Yeah. It doesn't smell like I'm drunk, you know? Right, or even if I was smelling like a glass of rum, I don't get any rum in here personally. And that could be because we were just testing some fragrances the other day that were very strong rum fragrance, like probably the strongest I've smelled so far. And maybe we'll do a live for you guys later for that one, but that was very strong. So this one, I'm not getting the rum so much. そうだね。最近試したラム酒の香水に比べると、これはもう入ってないも同然のラム酒の香りですね。はい、次に行きましょう。Number two. So this one, you've talked about several times.
So this is one of our favorites from the house. We do have a full bottle of this one. This is Vanuatu. バヌアツ。バヌアツです。Oh, I love バヌアツ. I'm excited. No matter how many times I smell it, I'm always cheer for it. Yeah, this is a really nice sandalwood, guys. That's really nice. 何回嗅いでも私はこのバヌアツのサンダルウッドの香りが大好きなんです。Move my tea over here. 新しくいらした方、ぜひぜひ紅茶などお菓子も用意して参加してください。Oh, sorry, from the front. No worries. I just wanted to see the sprayer. So. Yeah, I want to show everybody sprayer. It's pretty good. こういう感じでね、スプレイヤーの質は出ます。Yeah, it's got a decent spray for a small atomizer. Right. Ooh, I can already smell it. It smells good. I love it. バヌアツ乾杯。バヌアツに乾杯。There you go. カモミールティーです。ちなみにカモミールティーで乾杯します。Oh, what's mine? Chamomile too? Yes, yours chamomile. Chamomile. いただきます。どうぞ。Let's see. That's sweet. Oh, it takes me straight to beautiful ocean resort. Oh, like woody, like all the palm leaves, Yeah. or like the dried palm leaves and the wood structure. But wood structured resort, like Indonesia or Bali. Yeah. New Caledonia, those kind of area. Yeah, I could totally see that. Yeah. That doesn't mean it's marine. It doesn't mean marine. これは楽園っぽい海のきれいなこの木造ところにある木造建築のリゾートを思わせるんですが、マリンの香りという意味ではありません。What do you think about it? No, I could totally see that picture. I guess I hadn't really looked at it in a visual aspect yet. But for me, this is a really nice sandalwood because it's different from other sandalwoods in the fact that there's a lot of like fresh spices in here, I feel like. It's really nice. You definitely get the sandalwood. It's a sandalwood dominant fragrance, but the accents are different than, say, Santal 33 or any of the other popular sandalwoods, Goldfield and Banks. All right, really I just translate you. Oh, yeah, sorry. Sorry. So, would you say that half fast? I was like, overwhelmed and I forgot about it. Oh, okay. What you're talking about? No, I was just saying that I like this one compared to some of the other popular sandalwood fragrances. このサンダルウッドの香水は他の人気のあるサンダルウッドの香水とはだいぶ違います。Because of the fresh, spicy aspect to it, you know. Right. It's definitely got a little bit of green in there and some fresh spices. 新鮮なスパイス、フレッシュな爽やかさの面で他のサンダルウッドとは格を期しています。ちょっと違いがあり、そのスパイス、フレッシュなスパイスのおかげで他のサンダルウッドの香水とは一線を画しています。Yes, that's right. Yes, そうです。周期47さん、エリザベスさんが前に紹介していた香りですか？ Yes, that's correct. 大正解です。私が前にね、もうずっと熱を上げているサンダルウッドの香りです。Yes. Oh, by the way, this is unisex. Unisex の香りです。女性でも男性でもまとえます。サンダルウッドってね、日本だと私はよくお香の香りとして遭遇したんですけれども、このサンダルウッドはどちらかというと木造建築で、もしかしたらルラボのサンタル33が好きな人はこっちも好きになるかもしれません。ルラボの33よりはもうちょっとフィグっぽいフルーツのような香りが含まれていますので、もうちょっとなんていうんですか、柔らかさというかまろやかさのある形で現れています。Right. Does that all? What's that? No, sorry. Oh, I sometimes feel like you understand Japanese. I just nod my head, so I'm like, oh. Yeah, I'm sorry. No, it's okay. It's okay. Yeah. I was thinking maybe somebody who likes Santal 33 might like this one as well. Yeah. I think if you're a fan of sandalwood in general, I think this is definitely one to at least try. Get a sample of it, try it, wear it. It's a really pleasant wearing experience as well.
私の経験上、サンダルウッドは3種類ぐらいに発現しているというか、グループがあるんですけど、クリーミーなサンダルウッド、フレッシュなサンダルウッド、そしてもう一つがですね、フレッシュ、クリーミー、スモーキーだったかな。忘れた。です。忘れてない。これはどちらかというとフレッシュな側面です。ですので、これを嗅ぐときに、お香みたいなサンダルウッドがいい。3番目のサンダルウッドですね。スモーキーなサンダルウッドって思って買うと、ちょっと期待外れだと思います。真ん中のフレッシュなサンダルウッドです。最初のサンダルウッド、クリーミーなサンダルウッドはこっちのサンダルウッドではありません。クリーミーさはありますが、シャキッとしています。めっちゃ爽やかな香りですね。ですので、Now I said the third, smoky. Yeah, スモーキーさ、4つあるな。正直言うと。正直言うと4つありますね。4つ目は、冷たいサンダルウッドがあります。冷たいサンダルウッドは私苦手です。冷たいサンダルウッドはですね、ベルサーチのクリスタルノワールとか、もしくはですね、アダム・ラビーンだった。アダム・ラビーンが出しているサンダルウッドの香水があるんですけれども、その香水に含まれているサンダルウッドは冷たいサンダルウッドとして発言しています。ですので、部類のサンダルウッドではありません。こっちはもうサンダル33とか、もうフレッシュなスパイシーなサンダルウッド、爽やか系ですので、もうね、I love it. So when you say smoky, do you mean like sage? Or like incense smoky? Incense smoky. Incense smoky. Because I feel like in Asian culture, sandalwood is used often for incense, like burning. Like temple. Like a temple, yeah. But the sandalwood itself is extremely expensive ingredient. サンダルウッドはものすごいね、高い材料なんですけれども、サンダルウッドのことでずっと話してるんですけどまあね、私たちが使う、なんでしょうね、サンダルウッドのお香っていうのは、サンダルウッドの貴重な部分をすり落としてっていうの、剥ぎ落として、それで余ったところの樹脂のところを使って作るもの、カスを作って、カスって言うとなんかあんまり良くないな。使ってとにかくそれを使った後に練り香とか香水じゃないですね、お香として使っているので、サンダルウッドのコアな部分を使おうとすると、核の部分を使おうとすると、ものすごい高くなります。はい。トリビアでした。トリビア、sorry. Nice. So we'll take a quick pause and just say hello. So there was a comment up here. Okay. Not sure what こんにちは。お二人は素敵なご夫婦ですね。香水への愛が溢れていて、お話を聞いてるだけで楽しくなります。SUQ? Suk san said, "Hello. You guys are such a nice couple. Oh, thank full you. of Thank love for perfumes, and that makes him happy." Oh, wonderful. Yeah. Well, it makes us happy that you came to see our live as well. Yeah, 来てくださってありがとうございます。Thank you so much for joining us. Yes. So, young man, hello. Hello, young man. It's good to see you. Yes. 私は男性ですが、エリザベスさんが感激していて、ワーセルのラリーヌの香りが大好き。趣味がいいですね。He likes La Nuit de l'Homme. Ooh, nice. I love カルダモン。中に入ってるカルダモンの香りがもう、中毒性があって大変ですね。私が英語ができれば、セバスチャン氏とも会話ができるので、I wish Shuki 47 wishes she could speak or he could speak English, then he can speak with you or she can speak with you. Oh, I need to learn Japanese. That's what needs to happen. I'm the one who has a Japanese wife, and I'm being lazy. So I need to make some time to learn Japanese. 僕の方こそ日本語を学ばないといけないんだよって、ちょっとね、英語が喋れるからちょっと楽しちゃうんだそうです。はい。Yeah, so 失礼します。Sorry. I'm sorry for being impolite. No worries. Luckily, my viewers are very, very, cool people. So that's true. Cool viewers. 私の視聴者さんはね、クールなね、かっこいい、すごいいい人たちが揃っているのでね、大丈夫です。Yeah, so young man, La Nuit de l'Homme,
probably one of the best designers on the market with I like agree. Dior Homme Parfum. Same level. I Yeah. really like La Nuit de l'Homme. We have one bottle of the original Yeah. formula, and we're being very sparing because it's almost gone, you know. So, but that's a great fragrance. That's a really great fragrance. All right, so Okay. the next one. Oh, did you want to look at the notes for Vanuatu? Oh, or? yes. Okay. バヌアツの答え合わせをします。はい、ノートですね。パピルス、黒胡椒、フィグネクター。Papyrus. That's why it happens green. Yeah, green. It's nice. It's a really green, freshness comes from green. 爽やかさはグリーンから来てるんですが、その原因その何ですか、その要素はパピルスから来ているみたいですね。パピルス、黒胡椒、フィグネクター、フィグが入ってます。バイオレット、オーストラリアンサンダルウッド、アトラスシダー、ウディノート、クミン、バイオレットリーフ、シシリアンベルガモット、ルバーブ、パチュリ、カルダモン。Oh, cardamom. Cardamom. Oh, that's the spicy, the fresh spicy. Yeah, fresh that I was talking spicy. about. Oh, it really adds a nice layer to this sandalwood fragrances that makes it different. It sets it apart from the other fragrances. I agree. Totally agree. By the way, La Nuit de l'Homme also have a cardamom. Oh, does it? Yeah. Oh, interesting. Yeah. YSL の La Nuit de l'Homme もカルダモンが入っています。同じようにこちらにもスパイスのフレッシュなカルダモンの香りが入っています。Yes. Yeah. Okay, so next one. Yeah. Next one is called, I don't know if I'm pronouncing this correctly, but Broceliande or Broceliande? Let's see. Broceliando. Yes. Broceliando. Is it Italian or Spanish? Oh, so If good. I had to guess, bro, if it was Italian, it would be Broceliande. Oh, Broceliande. Broceliande. Okay, let's see. Maybe it is Italian because of the mandorles, the Italian almonds. Yeah. Maybe there's some like semi-Italian influence here. Possibly. Oh, English. Oh, thank you for writing in English. The new Tom Ford Cherry ones. Yeah. After we probably let's get through this one, and we'll talk about that. Yeah. So, because we got to keep moving through the set here, but I'll talk about those in just a minute. Sounds great. So this one, oh wait, yeah, we'll just write it. So this is Broceliande. なぜ私たちがこんなにね、入れ物やスプレーヤーにうるさいのかちょっとこだわりのあるかというと、香水自体の香りを発現させる上で、このミストの大きさやスプレーヤーの良さっていうの結構影響してきます。それにですね、お金がかかるところ、香水の値段でお金がかかるところは、このプレゼンテーションです。もちろん香水の液にもお金はかかりますが、この入れ物やスプレーヤーに結構な費用が取られます。ですので、このね、会社がどれぐらいお金をこの製品に出しているのかっていうのを見るときには、そのプレゼンテーションにもちょっと意識を向けてみるといいかもしれません。Ooh. Ooh, I like it. It's a sexy one. This one's interesting, very interesting. Broceliande from Soradora immediately reminds me of Coca-Cola, like right off the bat. Yeah. It has that sugary, yes. Sugary, like soda flavor almost. It's almost like, it's really nice though. Oh, you know what this smells like that your viewers might relate to is the cola candies, the hard candies in Japan. コーラキャンディー、確かに確かにコーラキャンディーみたいなね、日本のね。本当だね。Yeah. This one's nice. It's like a Coca-Cola. At the same time, it smells like a little bit of limoncello, isn't it? Oh, you're right. Limoncello、イタリアのレモンチェロというドリンク。あれっぽいですね。レモンチェロとコカ・コーラが子供を持ったらこんな感じ。It does have citrusy vibe to it. Yeah. So it's like almost spritzy. Splits, yes. Yeah, like ちょっとシュワシュワしてますね。Which would work with Coca-Cola too, because it's a fizzy drink. Yeah, it's very fizzy. Sweet for sure. It's sweet. Yeah. Ooh. Oh. Whoa. I'm getting something in the background that's like nutty or like a candied
candied like pecan or something like that. Like a candied nut. You know how they like take nuts and they roast them and they put like sugar in them? Yeah. Like if you take a long inhale and then on the back end of the inhale. Let's see. Yeah, I can see that. Yeah. 甘くてですね、コカ・コーラとレモンチェロの子供のような香りがするんですけれども、結構深みがあります。安いような香りではないですね。これ持続時間長いと思います。Yeah, I feel that little, depth back end of this fizziness and happiness,最初の印象はちょっとね、このコカ・コーラとかレモンチェロのようなハッピーな感じ、なんか明るいですっていうような感じなんですけど、ちょっとね、裏側にダークさがあります。Very interesting. Really nice. It reminds me of if any of you have ever been to the Christmas markets in Europe. ヨーロッパのクリスマスマーケットに行ったことがある人は、And sometimes there's a stand, actually frequently there's the candied nut stand. And you can smell it from far away. You can smell the roasted nuts. 行ったキャンディーナッツの香りを体験したことがあると思うんですが、そのキャンディーナッツの香りがバック背景にあります。Yeah, but really in your face, what's really noticeable. Oh yeah, now I'm getting it. You're getting it? I'm getting exactly. it. Yeah, It's changing. That's why I was like, whoa. That's why I was like, whoa. So, Yeah. Now I can see it. First, it was like, oh, I'm a pretty drink. 最初はですね、私は可愛らしいドリンクですって来たんですけど、どんどんナッツっぽく変わってってる。Yeah, I like it. I like it a lot. Very interesting. I'm very interested in how it changes. Oh yeah, I was gonna say I'm very interested in how it would develop on the skin rather than paper. So I'll probably wear this a couple times. Yeah, I agree. We should wear this. 私たちですね、このブロチェリー&はね、肌につけて試したことがなかった気がする。Okay, let's go to the ブロチェリー&ブロセリ&It's an enchanted forest in a legend. Oh, interesting. Okay. 魔法の森、Enchanted forest. Yeah, ブロセリアンドは伝説における魔法の森で中世ヨーロッパ各地に伝わる神秘的な場所だそうです。Middle age. What are the notes? Notes: caramel, lemon, Ceylon cinnamon, vanilla, rum, Sicilian bergamot, lime, ginger, sesame, castoreum, civet, CO2 extract. Ginger. Okay. Ginger. That's why. Well, everything like the lime, ginger, that's combined with the caramel and what? Caramel, lemon, Ceylon cinnamon, vanilla. Oh yeah, the caramel. Sorry to cut you off. No worry. The caramel with the cinnamon combo is, I think that's what the candy nuts. That's what we're getting. I think. I think that's the caramel cinnamon combo. Okay. And it's really nice. And it comes in on the back end because on all the citrus and light notes, ginger, stuff like that, I feel like those are top notes, right? So they're going to be really apparent, especially in the beginning. But as this starts to dry down, you get the candied nuts. Yeah. It doesn't show the, caramelized smell that is cheap. It doesn't smell cheap. キャラメルの音が入ってた瞬間、どっちかというとビバラジューシーのような、もうちょっとね、安い感じの香りになってしまうことが多いんですけれど、これはそれを食い止めてます。いろんなものが入ってますね。日本語でノートを読み上げます。キャラメル、レモン、セイロンシナモン、バニラ、ラム酒ですね。シシリアンベルガモット、ライム、生姜、ゴマ、カストリウム、シベット、CO2 エキストラクトです。So it should change drastically later because now we don't smell any animalic notes here. True. Oh, that's true. Yeah. 今のところ全く動物的な香りはしないんですけれども、シベットとカストリウムの香りが入っているということなので、ものすごく変化を遂げる香りだと思われます。It's gonna be fun. Let's see. Nice. Yeah. That was really nice. Yeah. So let's pause. We have several comments. Okay. Could I write down real quick like a Brocelli and Brocelli and all right, I'll scroll up by the way. Okay, while you're doing that, I'll talk about so the lost cherries, or excuse me, the new cherry fragrances from Tom Ford. We did smell them, both of us. Yeah, 私たちロストチェリー
の後に続いて出た、エレクトリックチェリーとチェリースモークをトム・フォードから出ているものですね。新作を買ってきました。試しました、お肌で。Right. And you can go first. Okay. セバスチャンから先に話してもらいますね、感想を。Yeah. So as you guys know, as some of you know, I'm sure I'm a huge fan of Lost Cherry. I love it. It's one of my favorite fragrances. 僕の大好きな香水の一つがロストチェリーなんですけれども。Yep. And so I was intrigued. I was a little bit skeptical when they released 2 new cherry fragrances, but I was also intrigued. So of course I smelled them. Yes. そのため、2つの新作が出た時にものすごく興味を持って買いに行きま試しに行きました。I was a little skeptical, but だけどちょっとだけ懐疑的でした。So of the 3 cherry fragrances from Tom Ford, Lost Cherry is still my favorite. The other 2, for me, at least right away, were not bottle worthy, especially Electric Cherry. Electric Cherry to me was very underwhelming. I thought it was a little bit boring. The cherry was kind of artificial. It just didn't smell very, very nice, I guess. Cherry Smoke was enjoyable. It was, but I really feel like it was a Lost Cherry flanker. I thought it was, like just a Lost Cherry 2 or something like that, and they just added a little bit to it. So, however, I will say in the dry down of Cherry Smoke, it is different than Lost Cherry, and I would consider buying a bottle of Cherry Smoke if it were not in the private line, if it were maybe in the signature line, it was a little bit more affordable. I personally don't think that those 2 fragrances should have been released in the private line of Tom Ford, because I think they're too high of a price point for what they are. Right. Okay. That was a very 頑張ってください。翻訳ちょっと短くしてごめんなさい、お伝えします。2つを試しました。で、you liked both of them? No, I did not like Electric Cherry. エレクトリックチェリーの方は特に好きではありませんでした。Boring. つまらない。Artificial. 人工的で。Cherry Smoke, I feel like was a Lost Cherry flanker. チェリースモークはロストチェリーのフランカー、類似品としてはいいでしょう。でも、プライスポイント、価格の面からすると全くすぐに買おうとは思えませんでした。2つの香水がもうちょっとプライベートラインではなくてシグニチャーライン、例えばベチバーとかね、オーキッド、ブラックオーキッドとか、ボーデジョー、ボーデジョー、そういう感じのシグネチャーライン、もうちょっとお値段が優しいラインで出されてるんだったら買うのを考慮したかもしれません。ですので、あんまりね。Yeah, and still out of the 3, Lost Cherry is still my favorite by far. 3つの中でまだロストチェリーが一番好きですとのことです。Yeah. So that's my opinion of those. Right. Maybe I will talk about Lost Cherry versus Electric Cherry versus Cherry Smoke later in the video because I definitely will be long. So, okay. だから、So maybe she'll make a video later. About maybe them, so tomorrow, maybe I can film. For her opinion. So and then we have a couple others. Let's see. 動画いつもノンさんいつも関係していますわ。こちらこそライブに来てくださってありがとうございます。嬉しい。We jumped. We jumped. Oh, maybe So this one. Laptop is better. PQ. PQ さん。Hi, PQ. Lucky Charm. Oh, yeah. Thanks to my YouTube video, she's into Lucky Charms now. Oh, the cereal? Yes, cereal. So delicious. めっちゃ美味しいですね。So addictive. We like Lucky Charms too. ありがとうございます。トークと編集のセンサー、もう超励まされる。ありがとうございます。ありがとう。ブルームーさん、名前がいいですね。お二人の香水の分析が大好きで、いつも参考にさせていただいています。今日はライブが見れてハッピーです。私もライブに
ブルームーンさんが来てくださってハッピーです。いらっしゃいませ。いらっしゃいませってお店みたいだな。いらっしゃいませ。ようこそですね。ようこそ。Yeah. 22 forever. Thank you for the love. Thank you for all the hearts. We appreciate it. Love, love. Lots of love back. Oh my God, my heart looks crooked. There we go. Okay. インテリアも素敵。ありがとうございます。PQ さん。ジェイク MK さん。自分も新宿のセタンで新しいトム・フォードのチェリースモークを買おうと思ったけど、トム・フォードの店員さんの態度が偉そうだったので、買わずに買いました。ウケる。Jake MK went to Tom Ford at the Shinjuku. Okay. Isetan, it's like a nice department store. Yeah. High-end department store, and he thought he wants to buy cherry smoke, but the shop clerk was a little arrogant. Looked elegant, so didn't buy. Yeah. That's interesting because it really makes a difference. Yeah, I agree. Oh my God. There have been so many times when we went to go shopping and just smell some fun stuff, and whoever was on the other side of the counter kind of ruined the experience for us. So I understand. Yeah, I agree. I totally, めっちゃ共感できます。私たちもね、香水屋さんにいたときに、いい香りと思っても、店員さんがちょっとね、残念で、ちょっとUターンして帰ってくることがありましたのでね、よくあったよね。なんか一回。Yeah. That's why when you get a good salesperson who you have good chemistry with and you like them, it's good to always go back to them. Yeah, I agree. もし好きな店員さんがね、見つかったらその方と連絡を取り合ったり、その方にね、また会いに行ったりして、コネクションを作るのも非常にいい手法、いいやり方だと思います。私たちもそうやっています。たくさんね、店員さんはいるんですけど、店員さんの良し悪しで本当にね、経験が変わりますのでね。一回ね、パリのね、ある香水屋さんに行ったらね、店員さんがね、酔っ払っててですね、ちょっとびっくりしましたね。Anyways, yeah, 店員さんがね、香水とね、記憶と結びついてくることはたくさんありますので、ぜひ素敵な店員さんと出会えますように。Here we go. Okay. Do you want me to write down the names? All right, I have it. Oh, cool. Let's just block with my finger. So the next one, moving on to, and thank you so much for your comments, guys. It really is very nice to interact with you all. Yes. So, but moving on, the next one is Camel Oud. So this is another one of our favorites from the House of Sorador. We own a full bottle here, actually. You can see the presentation, the yellow one. This is Orchid Rouge, which will come later in the, and then Vanuatu is still in our shelf, our perfume shelf. So, all right, Camel Oud. カメルウードです。Oh, yes. I haven't nothing. I'm just so excited. ちょっとワクワクしすぎて、何も起こってないのを Oh, yes とか言ってしまいました。Oh, love it. Oh, so good. This is very nice. 特にメンズの方。女性でもいいんですけど、もうね、このカメルウードをね、ぜひ嗅いでほしい。このね、最高のメンズ香水の中でフューチャリングしました。ぜひ見てください。What do you think? I can talk about this forever, so you should go first. This right here is a man bomb. This is a very manly fragrance. If you want to walk around with your chest puffed out and hair just puffed out, then it's this is the fragrance for you. Yeah. So joku, but seriously, this is very manly. Yeah. めちゃ男らしいです。もう胸毛がボーンみたいな感じの男オーラを出している感じです。と言ってましたが、ジョークですと言ってましたね。Yeah, joke. The chest hair was a joke. Yeah, chest hair, 胸毛はジョーク。Yeah. Keep your stuff manscaped. That's I like manly man. 私は男らしい男が好きなのでね。だからいいと思います。その胸毛ボーンでも。でもトリミングを忘れずにと。はい。Yeah. So this if I had to like name
an animal from the animal kingdom. It would be like a lion or a gorilla. You know, this is just a beast fragrance. But interestingly, you know, it doesn't project like too much. It's not an offensive beast fragrance, in my opinion. You know, I don't think that it's so strong that you're going to put people off. Yeah. I mean, do you agree? Because when I wear it, for me at least, when I wear it, it's really pleasant. Yeah. 強いからといってこの香りが周りに迷惑になるような感じの圧力、威力はありません。What do you think? I agree. This is a oud fragrance. ウードという香料は非常に高いです。感染した木から取れるんですけれども。And cumin. Yes, クミンも強いですね、これね。クミンはですね、間違えると大衆のように香ります。ウードも間違えるとっていうか、それが好きな方もいるんですけれども、うんちですね、のような香りがすることもあります。ですが、これは全くそういうことはありません。非常にエレガントにまとまっています。Yeah. 日本では難しそうですねって。PQ さん、do you think this is hard for Japanese men to wear this, pull this off? 動物で言うとゴリラやライオンのような位置づけだとセバスチャンは言っていました。What do you think for Japanese men? What do you think? That's a good question. めっちゃいい質問ですね。I think because the beauty standard is different in Japan. Yeah. I think Japanese men tend to lean a little bit more like pretty. And I don't think this would work for a pretty man. I think this works for a manly man, you know. I agree. Not a guy that like waxes his eyebrows and gets Botox, you know. Yeah. どっちかっていうとですね、なんか可愛い系の男性、なんかプリティな男性とは似合わないねって言ってますね。なんか眉毛をすごい整えて、Nothing wrong with the eyebrow waxing. Yeah, nothing wrong with it. 眉が整えてることが悪いっていう意味ではないんですけれども、そういう感じの男性やボトックスを打ってたりする男性というよりはどっちかというと、もう男っていうような男。Netflix, The Witcher, Netflix のショーに Witcher という超かっこいい戦士がいるんですけれども、ちょっとですね、そういう感じのなんかですね、汚れても全然大丈夫みたいな男子。ちょっと戦いの後で土にまみれているような。そしてなんか炎の中で戦ったため、ちょっとスモーキーな感じ。ちょっと灰が顔についてるぐらいの、なんかっていう感じの。like yellow demon eyes. Yeah, ちょっと黄色いね、悪魔みたいな目をしたね。Yeah. I think Japanese, when I think of like a manly Japanese man, I think back like historically to like the shogun, you know, or like samurai or something like that. Agree. Yeah, back when they were well like said, warriors. Warriors, Japanese warriors. Yeah. This fragrance would work. I agree. But current modern day Japanese men? Yeah. Maybe not necessarily. I know that still sometimes. Right. Sometimes Japanese men are not pretty. You know, like they're still manly today, but I know that a lot of like the popular like musicians and celebrities and stuff like that are like more like pretty, you know. Yeah. 現代で人気の日本人男性、あくまでも西洋系に伝わってくる日本の文化としてですね、日本人はプリティボーイ、可愛らしい男性が多いんですけれども、これはそのような人には似合わなくて、どっちかというと将軍とか昔のもうちょっと戦士とかなんていうんですか、戦いをしているようなこの男らしい男みたいな感じのイメージだねって言ってますね。Back in the days, when they used to wear like a 鎧 and a warrior, and you know, little scruffy andゲラルドです。ブルームーンさん、ゲラルドさんです。Yes, Jared. Very like very honorable, like warrior's code, like that type of a manly Japanese man. 名誉のあるね、このしっかりとしたこの感じの。So let's look at the notes for camel oud. カメルウードはね、カメルウードはですね、エレミレジン、クミン、yes、ピンクペッパー、ラオシアンウード、アトラスシダ、ガイアックウッド、パピルス、ケードオイル、ラズベリー、シシリアンベルガモット、ローズ、ラブデナム、ジュニパー、カルダモン、サフロン、アルデハイド。
That's why, aldehyde makes things very clean. アルデハイドのノートはですね、この動物的になりすぎるものをもうちょっとね、こうバランス保って清潔感も出せてるんですね、このカメルウードに。だから動物的といっても汚いっていうイメージはないですね。すごく素敵。これはね、女性がつけこなすのも結構いいでしょうね。でも男性がもうつけたらもうやばいでしょうね。This one, and it's interesting. Cumin is an interesting note because cumin can come off as BO, Yeah. But if it's done well, like La Serene or like this, I think it can be incredibly sexy. Incredibly sexy. The combination of all of this together just works so well. And the dry down of this is particularly nice. It stays manly all the way. Like it's always manly. Like it's not like manly at the beginning and then turn off the whimper later. No. It's so good. 最初がね、すごいお得だぜって言って、最後になんかふにゃってなるような、なんかもう負けましたみたいな感じじゃなくて、もう最初から最後までもうかっこいい、凛々しい感じです。あとね、このカメルウードのね、素晴らしい点はドライダウン。最後のね、ドライダウンがね、もう酔いしれます。もうびっくりするぐらい美しいです。本当に素晴らしい香りですね。私コロナにかかった時にこれ初めて嗅いだんですけれども、もう病気でもね、この香りがね、本当にね、大好きでした。それぐらいもうちょっとI'm very impressed。感動しました、これは。I will say that this is a complex fragrance though. Very complex. 複雑な香水です。Maybe perfume. Go ahead. I'll say like one sentence at a time. Like if you're new to perfume, maybe this will turn you off at first. That's true. 香水の初心者さんはやめてた方がいいと思います。とても複雑な香りです。ですので、もうちょっと時間をかけて香水に慣れ親しんでからじゃないとびっくりしちゃうかも。ちょっとびっくりして後ずさりしちゃうかもしれないので、ちょっとだけね、香水慣れした人におすすめします。That's a really good point. I think I can see that. Okay, we can go to the... Yep, so Blue Moon and PQ asked. Wild, but very sophisticated. Yes, absolutely. Absolutely. Blue Moon, yes, height. So this. Yes. So I'm going to clean my nose. Okay. And then, PQ has a question as well, which we'll get to. Okay. While we're doing that, I'll set up the next one. Okay. Yeah, he asked that wild but sophisticated. Yes. お香みたいな感じの香りもします。ちょっとスモーキーです。And then PQ. カメルウードね。Yeah. What about Blue Moon? Blue Moon, is it Gerard? Oh, Geralt. Yes. You know the show then. That's good. The Witcher is so good. Geralt さん超かっこいい。あの人にぜひまとってほしいですね。So we have two more as well. Okay. Ume Wanko, hello. Hi, 梅わんこさん。ちょっと待ってよ。ピーちゃんから行こうかね。時系列的に。ピーちゃん、こんにちは。一緒に香りながら解説を聞きたいです。とても二人のお話が楽しい。いらっしゃい。いらっしゃいってなんか。ようこそ、Welcome, ピーちゃん。こちらこそ、梅わんこさん。香水レビューされているときにいつもスマホから香りが出ればいいのにと思ってしまいます。一緒に香りを楽しみたい。Oh, thank you for saying that. We wish we have like a diffusing iPhone that's we can smell the same thing. Oh, we wish. Man, that in the future. Let me call Elon Musk and have him invent that or something. Yeah. So, and then we have one more as well. バッサさん、楽しいです。ありがとうございます。こちらこそ参加してくださってありがとうございます。ぜひね、スナックもね、皆様スナックと食べ物とね、美味しいものとお茶も用意しながら楽しんでください。本当に。Yeah, Kampai, please grab drinks and snacks and join us for some nice fragrance sniffing. Pamela, we're always happy that you're happy. ポメルさんもね、いつもね、ロイヤルでね、いつも誠実で応援してくださってる。ありがとうございます。ポメルさん、本当にいつも感謝しています。So the next one, another pronunciation
attempt here. I think it's, what do you think? Grieske? Griesk, maybe. Griesk? Yeah. Griesk. So Griesk. I can. Yeah. Greask. Greask. But Greask. Greask. Griesk. カモミールティーです。Ooh, I think you will like this one. Me? Okay. Yes. Let's see. Oh, it's a green fragrance. Right. Yeah. すごく緑ですね。Very green, very, very green, right off the bat. But not citrusy green. This is like garden green. You know? Garden green, yes. なんか芝生を買った時のような。After mowing a lawn. Yeah, grass clippings, maybe like, you know, if you're working in the garden and you're pulling weeds or if you're picking flowers or something. I also get like maybe a little bit of mint in here. Yeah. Mint. Yes, mint. I can see the basil probably. Oh, basil, yeah. Basil. Oh, you're right. As soon as you said basil, it like hit my nose and I identified it as basil. バジルとかミントの香りです。あとは、芝生を買った時の香りですね。かなりグリーンです。There's a little bit of like tartness in it too. Not like fruity tartness, but like almost like acidic, like tomato or something. Yeah, トマトのような酸味も感じられますってセバスチャンが言ってます。I smell pepper. Pepper? Pink pepper or just like pepper the spice or pepper the vegetable? Black pepper. Black pepper. 黒胡椒みたいな香りがします。ピーマンとか、もしくはピンクペッパーではなくて、ピンクペッパーはもうちょっとフルーティー、もうちょっと明るくて、ちょっと可愛らしい感じのフレッシュさがあるんですが、これはもうちょっと木っぽい。Black pepper, I feel like. Yeah, this one's very interesting. Very vegetal. Very vegetal, herbaceous. This one is like a green garden fragrance. Kind of like, it's different, but in the same ballpark as like Edit H Jardin Tokyo. Yeah. Same ballpark, but different. Different, yes. ジャルダン東京、エディット H のジャルダン東京のようなカテゴリーですが、超統一親戚みたいな。同じカテゴリーだけど全く香りが違います。だけどグループです。I agree. Yeah. I agree. It's like a, you know, vegetation, herbs. 草木やハーブのような香りですね。Very green. Yeah, お庭みたいな感じのね、グリーンな香りね。I totally get it. Yeah, green in a great way too. You know, it's not a bad thing. It's really nice. Interesting. Yeah, very nice. Yep. Yeah. This would make me think I had been working in the garden all day, you know, and I just finished my chores. I was coming in to relax and take a shower. Yes. 一日中ね、お庭で働いた時の後でリラックスしている感じだねって。グレアスクはね、basil, spicy mint, basil, yeah, Sicilian bergamot. Okay. Looks like a soradora like Sicilian bergamot. I've seen many in a lot of their top notes. シシリアンベルガモット、シチリア産ベルガモットの香りがよくソラドラさんでは使われているみたいですね。ブラックカレント、Okay. Black pepper, Okay. Clove, currant buds, garbanum, violet, Virginian cedar, caramel, clary sage, woody notes, Haitian vetiver. Okay. キャラメルが入ってるんだ。Caramel? Yeah. It's really background, isn't it? We'll have to see how it dries down because I'm not getting caramel at all. Right? 今の時点では全くキャラメルみたいな匂いはしません。なので、時間が経ってどう変わっていくのか面白いですね。興味がありますね。This does kind of smell like pickles. That's what you know the acidic one I said before, I said like tomato or something, but it's like vinegary almost if you smell it. Like just think about pickles and smell it. 確かにちょっとだけピクルスみたいな香りがするかも。酸味があるって言ってたもんね。確かにビネガーね。Yeah. ビネガー漬けのピクルスみたいなっていうことも解釈できるかも。Interesting. We will see. Let's proceed. All right. Yeah, keep the comments coming, guys. If you have any questions, feel free to ask. No problem. Yes. I'm happy at this time. Oh, Pomero-san. Great. You're happy?
That means we are happy. Forrest, what are you doing? Forrest, what are you doing, buddy? Say hi to everybody. Come here. 見えますかね？はい。フォレスト、こっちにいます。フォレスト。Say hi to everybody. Okay, I'm going to put it here, then we can see. Okay. Oh, PQ comments. Yeah. You can see on the laptop too. ね、複雑な校長のようですね。ソラドラさんは複雑ですね。すべての香料じゃなくてなんだっけ？香水は結構複雑です。シンプルな香りではありません。Okay, so the next one in the Soradora discovery set is Orchid Rouge. Orchid Rouge. 赤いランでしょうか？ So we'll go here. So this one, well, you have Camel Oud, which is a very sexy men's fragrance. This one is for men to wear for the ladies. Orchid Rouge is one for the ladies to wear for the men. Very sexy. That's right. カメルウードがセクシーなメンズだとしたら、メンズ用の香水だとして、オーキッドルージュ、赤いランですね。は、女性のセクシーな香りです。Oh my God, already smell it. Yeah, this is very nice. Very nice. バニラが好きな人、ぜひチェックしてください。Super sexy. Super duper sexy. Yeah, this is very creamy, sweet. Boozy. お酒の香りがします、これもまた。Yeah, for my nose, it doesn't come off boozy. It probably has some booze in there, but it doesn't hit me as like booze. I'm getting the sweetness, the creaminess. It has like an airiness, almost like Lost Cherry. If you've seen my video about Lost Cherry, where I say that, it does like a dance, it kind of like dances through the air. It's very delicate. デリケートね、本当ね。Super sexy, yeah. Super sexy. This is like, I imagine like a red flowing silk ribbon, like silk flowing in the wind. 赤いシルクが風に揺れてるような、そんな感じの美しさがあります。This is very sensual. セクシーです。すごく繊細。セクシーですって叫ぶようなセクシーさはないです。本当にね、お肌の上でダンスするようなロストチリ系のセクシーさです。This is excellent for a date night if you're trying to impress a man or, you want to have him find you attractive. And you know what? This isn't, this is a harsh word and I apologize for using it, but it's not slutty. It's not slutty. It's sexy, but it's appropriate, if that makes sense. Yeah. It's not promiscuous at all. It's not like, oh, I'm easy or something like that. It's very... セクシーなんだけれども、何ですかね、それを商売にしているような人、チープな感じはしない。どちらかというとエレガンスがある感じのセクシーさ、色っぽさです。色気です。エロさではありません。Yeah, I can see that, definitely. I can smell like a vanilla, some kind of booze. お酒の香り私何度も言うんですが、ごめんなさい、耳にタコができてたら。苦手です。ですが、これのお酒の香り、この感じのお酒の香りは絶対全然いけます。スムーズ、とても滑らかです。本当にね、もうなんかセクシー。もしですね、この maybe Russian spy would wear this. Russian beautiful spy. Beautiful but badass. Badass, yes. なんかすごく美しいね、スパイみたいなってなんか美しい女性なんだけど、もうやるときはやるぜみたいな。Like Black Widow. Black Widow. そう。Black Widow. Black Widow. What's her name again? The actress? Actress. Why is it Scarlett Johansson? Scarlett Johansson. Yes, thank you. スカーレット・ヨハンソンが演じるアベンジャーズのブラック・ウィドウが着てるような香りです。すっごく美しくてかっこいい女性なんだけど、
すごく色っぽいんだけど、ね、悪いことしたらすぐポッてね、首を折られちゃうようなそんな感じの強さがあります。強いっていうのは拡散力ではありません。強さっていうのは真に秘めた強さ。光、力みたいな感じのイメージです。I love it! Love it, love it, love it. So nice. Let's see. Also, I feel like it has cumin in it. Sorry. Cardamom? No. Coumarin. Oh, cumin. Tonka beans. Yeah, like I think a lot of vanilla fragrances typically have like cumarin or tonka bean. Tonka bean. Also, you know. Because it comes off powdery. Oh, yeah. パウダリーな感じもあるので、多分クマリンが入ってるはずです。クマリンは、トンカビーンから取れます。Let's see, what is the name? ルージュ。Here we go. オーキデルージュ、バニラアブソリュート。Oh, absolute. That's good. Okay, yeah. アブソリュートはですね、強めですね、香料。だからちょっと高めになります。ラム酒、アーモンドミルク、ベンゾイン、キャラメル、ホワイトムスク、エレミ、ヘリオトープ、セイロンシナモン、シシリアンベルガモット、オレンジ、イラン。Did you say almond milk? Almond milk. Oh, interesting. Yeah, almond milk. Interesting. Yeah, I mean, it does have like a creaminess to it. Creaminess for sure. And it has a coolness as well, which could be the benzoin. Yeah. So, yeah, no, that's very nice. Definitely recommend. ラム酒だ、ラム酒これ。Yeah, if there are any gentlemen watching, if there are any men watching, this would be an excellent fragrance to buy for your wife or girlfriend or significant other for Valentine's Day. Oh, that's true. Yeah. And you can use code NOIR10 for 10% off. Thanks for remembering. Yeah. I almost forgot. Yeah. もし男性の方で奥様や彼女さんにあげたい方はこれは素晴らしいオプションですとセバスチャンも言ってます。そしてノワール10のコードを使うの忘れないでね。Thanks for reminding me of that. 忘れさせないでくれてありがとう。Yeah. All right. Elizabeth works very hard to get you guys discount codes to try to help because we know that not everything is accessible in Japan and hopefully the discount codes help with the shipping costs a little bit. That's the whole purpose of it. 全力を尽くしてね、いろいろ頑張ってコードをね、会社からもらおうとするんですけどね。ね、視聴者さんの役に立てれば嬉しいです。Here we go. We have a couple. Forrest is very cute. Oh, thank you, Pomelo. I agree with you. Forrest is sleeping. He heard his name. Hey, buddy. お名前に反応しています。Hi, Forrest. Say hi. Okay, let's see. We have a couple others. Oh, comment. 簡単。PQ です。PQ、かわいい。Oh, thank you. 単体で見たことも嗅いだこともない香料が分かるようになるためどうしたらいいのでしょうか。That's a really interesting question. If you've never experienced the perfuming grid, how could you tell? It's hard to tell unless you experience, isn't it? How can you tell like specific ingredients when you're smelling a perfume? Yeah, without experiencing it. Oh, I think if you want to identify notes individually, you just have to experience it, you know. But I will say that who cares? Who cares if you can identify notes? I think that even if you don't know the notes, if you're smelling a perfume, whatever comes to your mind is okay, you know, because that's what perfume is supposed to do. It's supposed to create an image in your mind or bring you back to a memory, you know. So even if you smell something and it's not exactly the specific ingredients, I still think, you know, as long as you enjoy it, that's the whole purpose. Right. 香料をね、こうピンポイント当てられなくても、この香水のジャーニー、香水のこの経験を楽しむことが最も大切なんじゃないかな。もし本当に香料を一つ一つ当てられるようになるためにやっぱり経験が必要になってくるの。それまではその道のりを楽しむ方がいいかなってセバスチャンは言ってます。Yeah. Experience, repetition. Yeah, practice is very important in perfume.
香水ではかなり練習とか経験がものを言うので、Yeah. ね、難しいね。Yeah, also if you want, excuse me, essential oils, if you just start smelling individual notes, Right. 香水のね、オイルをね、それぞれ嗅ぎ始めたら、嗅いで鼻をトレーニングしていくのも最初はいいかもねって言ってます。Yeah, that's true. Yeah. So, and then she said something else after. 今日、お二人がまとっている香りは何ですか？そちらは今何時ですか？ What time is it? 10 o'clock. Oh my p.m. God. We have to go. Oh yeah, Okay. Gladiator. We have Gladiator is next. Okay. The final one is Gladiator. ちなみに私たち今日は香水をまとっていません。わざとこのね、香水のレビューをしっかりするためにって言ってちょっとお預けしました。今日は香りをまとうの。There you go. Alright, thank you, Gladiator. Ooh, this one's strong. Good. Not bad. これはね。So this is Soradora's version of a blue fragrance. This is very popular fragrance profile. Yeah. Like, ブルーフレグランスのカテゴリーだねって。これはよく人気のある香水のジャンルです。ブルーフレグランスです。Go ahead. Yeah, I think this may be a good alternative for fragrances like Sauvage, Dior, Sauvage, any of those, because they're all pretty much the same. Yeah. ディオールのソバージュ、とかが好きな人は好きになりそうです。私もこれはね、ブルーフレグランスが好きな人、そしてね、クリードのアベンタスが好きな人はこういう感じの香り好きだと思います。他にはね、Creed Aventus, yeah. Same ballpark, but there's no pineapple in it. It's not as fruity. Not as fruity or oak mossy like Aventus. Aventus の香りよりもフルーティーさをかけます。それにオークモスも強くはありません。アベンタスのように。この中ではそんなに強くないんですが、やっぱりそれに似たようなフルーティーさはあります。ですが強くはありません。もしアベンタスとソバージュが子供を作ったらこんな感じこんな感じだと思います。Maybe such as like Paco Rabanne Invictus、パコラバンヌのインビクタスやもしくはベルサーチのエロスのような香りが好きな人、メンズのブルーフレグランスが好きな人はこっちも好きですね。好きになる可能性が高いと思います。I agree. Yeah. This one is not necessarily my favorite, but from the line, typically I don't like this type of fragrance profile because it's just, in my opinion, it's way overdone. There's so many fragrances like this profile, and they all are super popular. So it's not my favorite, but I can appreciate Gladiator. この香水のジャンルやこんな感じの香水は僕はすごい大ファンではない、好みではないんだけれども、香り自体はいいんじゃないかな、良さは理解できるということです。Yeah, it's nice. It's nice, but very, very generic in a way. Right. It's like a higher quality generic fragrance. Yeah, 一般的な香水の良い質のバージョンというイメージですね。あまりにも人気すぎて、ちょっとあまり、なんていうんですかね、ニッチフレグランスを買う初心者さんかな。Maybe for beginners. What do you think? Yeah, maybe if you're like transitioning from designer to niche, maybe that's a good segue. Yeah, maybe like デザイナーフレグランスからニッチフレグランスへのブリッジ、橋渡しとしてはいいかもしれません。一般的に受けそうな香りです。Not necessarily our cup of tea. 私たちの好みではないんだけれども、確かにいいと思います。ようなブルーフレグランスの中でもハイクオリティ、ルイ・ヴィトンのメテオール、ルイ・ヴィトン。I was just gonna say my favorite fragrance in this profile is Louis Vuitton Meteor. Right. のような感じ、そんな感じのニッチフレグランスバージョンですね。
嫌いになるのは難しいと思いますが、大好きになるのもちょっと私たちにとっては難しいですね。Right. Yeah. All right. Let's see. See the notes, see the notes. and then we'll go to the comments. Righty. Okay. Gladiator, grapefruit, spicy mint, Sicilian bergamot, green apple, Italian lemon, pineapple, white coral, coumarin, Indonesian patchouli, Virginia cedar, bitter orange, geranium, Tahitian vetiver, woody notes. Interesting. So it does have pineapple. It does have pineapple. I don't get the fruitiness that I get from Aventus. アベンタスにもパイナップルが入っているんですね、クリードの。それと似たようなパイナップルを私は嗅ぎ取っていたんですが、やっぱりアベンタスとソバージュの子供です。Okay. Interesting. I mean, there are a lot of like fruit notes listed, but I really get like the fresh spice and the marine quality of it. Yeah, it says green apple. Apple note is usually used for affordable shampoos. Yeah, so, that's true. アップルのノート、リンゴのノートはよく手の届きやすいシャンプーに西洋圏では使われることがあるので、気をつけないと安めに香っちゃうかな。Okay, great. So I have several comments. So Alrighty. I think perhaps we may have missed one. Wait. There were a lot. Alrighty. Did we miss this one before? No, we answered it. So then here is the next, starting here. Yeah, sure. We answered Yuko-me-san. Yeah. なおさん、丁寧にご返信ください。こちらこそ参加してくださってありがとうございます。コメントめっちゃやる気が出ます。私たち。コメントのおかげです。Yes, Forever 22さん。お二人の説明を聞いてすごく気になりました。香ってみたい。機会があれば、ぜひ。ソロドラさんはね、香る価値はありますね。本当にいいですね。子供、面白い例え。初期47、サンプルの例えてくださいね。香りが想像しやすいソロドラさんの香水試してみたくなりました。ぜひ試してください。ソロドラさんね、複雑で面白い香りです。しかもね、フランスのね、このソフィスティケーション、洗練されたようなタッチが加えられているのでね、日本人にもよく合うと思います。ジェイク MK さん。私はキウイチゴなどフルーティーで男性がまとっても似合うような香水があれば、知識が豊富な2人に教えていただきたいです。Strawberry fragrance for men. Strawberry fragrance? キイチゴってラズベリーのことかな、それともストロベリーのことかな、どっちだろう。Or raspberry? I don't know. Strawberry is tough. Raspberry, I think. キイチゴってどっち Portrait of a Lady have raspberry in it? But I think what he means is like raspberry, like dominant, you know? Yeah, we have to. There was something I just smelled that had raspberry in it. I can't remember, but remember I commented on it. And I was like, oh, that raspberry, because it was very like distinguished raspberry. Yeah, we have to think about it. We have to think. Sorry about that. Sorry. ちょっと考えておきますね。ね、バイレードの香水レビュー。ね、バイレードね。OK。バイレードはね、私たちのお家の近くにあるんですけどね。店員さん問題があります。いつも表現豊かで想像力を膨らませてくれますね。Oh, thank you for saying that, NO さん。質問ばかりでごめんなさい。No worries, we like questions. Yeah. シャネルココノワールはどう思いますか？シャネルココノワール。ココノワール。We smelled that, yeah? We smelled it. I think we have a bottle. Do we have I think we have a bottle. We might have a bottle. That's the black one, right? Black one. Yeah. I think we might have one. We have to check. I haven't smelled that in a long time. Yeah. しばらくね、香ってないのでチェックしないといけないですね。チェックします。お二人とも幼少期から香水が身近な環境だったのでしょうか？ファーストフレグランスは何ですか？ Our fragrance from childhood? Because he's curious. Is it close with us when we are a kid? And what's the first fragrance? Oh, Jake and Mickey's raspberry.
Yeah, Kiichigo means raspberry. Okay. We have to think about it. Yeah. Recently we smell something. 最近ね、ラズベリーの香りなんかあったんだよな。Yeah. Let us think about Yeah, that. let's think If you're about on the next live, ask us again, and I'll think about it. Because I just smelled something that had a raspberry dominant note. Right. And I remember I commented on it because I was impressed with it. Right. So, but I just, because we smell so many fragrances, it's just hard to keep track sometimes. Yeah. So yeah, we'll get back to that. ね、 So 私たちも結構毎日すごい数の香水を嗅いだりするので、最近ラズベリーの香りもね、セバスチャンに嗅いでもらったんですけれども、どれか忘れてしまったので、このライブが終わった後にちょっと考えてみますね。yeah. We wanna something to tell. Yeah, so we have thank you so much everybody for your comments. We really appreciate it. It's so much fun interacting with you guys. And we also have a couple questions from Instagram and your post from YouTube, right? So, Yes, YouTube. I want to prioritize members. Members, yes. Members question. Yes. Yeah, Okay. メンバーさんのコメント、クエスチョン、質問をまずはね、答えていきたいですね。質問はエリザベス、ポメロさんの質問です。質問はエリザベスさんが香水を好きになったきっかけが知りたいです。あとエリザベスさんが今後日本に来てくださる可能性があるのかも気になります。もう物心ついた頃から香りマニアでした。ので、きっかけっていうきっかけが思い出せないんですね。ごめんなさい。もうね、私と香りはもうずっと私の一部、香りが好きなことは私のもう魂の一部というか体の一部で、いつも香りにどんな香りがするのかね、スパイスを開けて香ったり、お母さんの兄弟に行って引き出しを開けていろんな香りを嗅いだり、あとはね、私の祖父が香水をまとっていたんですけれども、その香りをずっとね追いかけてたりといって、もうきっかけっていうきっかけがないぐらい香りにいつもなんて言うんです、obsessed? What do you call obsessed in English? Japanese. 取りつかれていましたね。香りにはずっと取りつかれていたので、きっかけっていうきっかけが思い出せません。ごめんなさい。ですが、何かピーンとくるものがあったらまたお伝えしたいと思います。はい。で、あとはね、今後日本に来る予定。家族に会いに行きたいなとは思うんですけれども、日本にいる。香水関係で日本に行く予定は今のところありません。ですが、今後楽しいね、オフ会とかいろんなイベントもできればいいなと考えていますので、まだ予定は全く立っていませんが、将来考えておきたいと思います。答えになってたら嬉しいです、ポメロさん。はい、次。ノーさん、いつも楽しくチャンネル拝見しています。こちらこそ。ありがとうございます。見てくださって。サンダルウッドの香りが好きで、タムダオやトムフォードのサンタルブラッシュを愛用しているのですが、ソラドラのバヌアツがとても気になっています。以前、エリザベスさんも別の動画でタムダオがお好きとお話ししていた覚えがあるのですが、そう考えるとバヌアツもきっと私の好きな香りなのかなと思っているのですが、タムダオやサンタルブラッシュと差別化できる香りの選択肢で購入はありでしょうか。日本在住で香りを試せるところがなくて、よろしければご意見伺いたいです。Yes, Santal Blush by Tom Ford and So yeah, we grabbed samples of all these. Tom Dow. ありがたいことにというか、ラッキーなことにですね、手元にサンプルがありますので。Yeah, so we have Santal Blush here from our friend at Neiman Marcus. Right. And then we have a travel of Tom Dow, and then we have a Santal 33 brand new sample. Right. To compare. Compare, yes. Long story short, conclusion first. Yes, there is a difference. バヌアツはサンタルブラッシュやタムダオとはかなりプロファイルが違います。ですので、買う価値はあると私は思います。What do you think? Do you think it's a worthy of buying? Vanuatu? Vanuatu, even if he has Tam Dao or Santa Blush. Yes. So I'm not as familiar with Santal Blush, but I have worn Tam Dao several times. And to me, Tam Dao, I don't get the sandalwood as much. I get dry wood
You know, like to me, Tom Dow reminds me of a wood shop. You know, like I imagine like lumber. Right. You know, and I love it. I really like Tom Dow a lot. Excuse me. I think it's a really nice woody fragrance, but sandalwood, for me, not necessarily. I think Vanuatu is definitely different than Tom Dow. Santal Blush, let me spray it here real quick because I actually haven't worn this as much. So I want to reanalyze, but I want to say that this is more of like a little bit more feminine sandalwood. So yeah, to me, this comes off like very light and makeup-y. The difference between Santal Blush and Vanuatu that I noticed right off the bat is Santal Blush is lacking the spiciness. サンタルブラッシュの方がスパイシーさがバヌアツに比べて欠けているとのことです。Yeah. Tom Ford Santal Blush has more amber for my nose. トム・フォードのサンタルブラッシュの方がアンバーが多く含まれています。こっちは温かみのあるまろやかで、さっきね、サンタルウッドの香水は4種類ぐらいに分かれることが多い。サンダルウッド同じクリーミーさのあるウッディさのある香料なんだけれども、発現の仕方、香水のなんていうんですか、香水の作り方っていうんですか、表現の仕方としてこれはクリーミー、温かみのあるサンダルウッドです。サンタルブラッシュは。なのでバヌアツのフレッシュで爽やかでグリーンなサンダルウッドとはちょっと違います。もうちょっと大人のね、サンタルブラッシュ、大人のサンダルウッド。肌につけて試したときは結構ね、私のお肌の上ではかなり almost boozy。ほぼお酒ではないけどお酒に近いような。ものすごくアンバーで温かみがあって、人肌のぬくもりが感じられるセクシーなサンダルウッドとして発言します。バヌアツもセクシーなんですけれども、あくまでも楽園リゾートのセクシーさ、爽やか系のセクシーさです。Yeah. Here we go. So this is Tom Dow, for example. All right. Yeah, to me this is very lovely. And this is the EDT, by the way. This is Tom Dow EDT.I don't think we have a sample of or a travel of the EDP. Right, EDT ですね。オードトワレです。私たちのタムダウンのサンプル。Tom Dow? Tom Dow? So that to me, like I said, is just dry wood shop. Very nice. タムダオはウッドショップ、木の木工屋さんっていうのかな、木工所、木を加工するような場所の香りがする、ドライ、乾燥しているような香りだって言ってます。And this is Vanuatu. Yeah, Tom Dow is very nice. Tom Dow is clean, dry, little bit of a hint of greenness. ちょっとだけグリーンも入ってますね。バヌアツとはね、違いますね、やっぱり。バヌアツはもうちょっとスパイシーさ、もうちょっとね、シャキッというような、鮮明な感じがします。こっちは、屋内でもうちょっと温かみのある香り。バヌアツはもうちょっとね、海がありそうな綺麗なリゾート地。なので全然違うとは言わないけど、違うプロファイルです。違う場所に連れて行ってくれます、私を。Yeah. Alright. What is this? Vanuatu. Oh, Vanuatu. Yeah, so immediately you can smell the spices, you know, and the Vanuatu is freshness. definitely different. Yeah. Yeah, all three of these are different sandalwoods. Very different, very different. And worth it, you know. それぞれに違った個性があります。違ったプロファイルです。Here we go. Are you trying the Santal 33? This is Santal 33. Oh, so, yeah, so Santal 33, I definitely get the sandalwood, but again, not as spicy as Vanuatu. Fresh spicy. There are spice aspects to Santal 33. However, unlike Tom Dow and Santal Blush for myself, and Santal 33 is very nice. You know, I think all of these are nice. Probably my least favorite is Santal Blush. I like Tom Dow, Vanuatu, and Santal 33 better.
How come? I think Santal blush is too feminine for me. Yeah, it's just it doesn't do enough for me to like it over the others. OK。セバスチャンはサンタルブラッシュが一番この中では最下位だそうです。OK。Santal 33 has one of those like a dryness and greenness. サンタル33はちょっとね、グリーンっぽいんですよ。ちょっとだけね、話半分で聞いてください。ピクルスのような感じの発言をします。透明感のあるって言えばいいんですか？感じですね。私は好きです。サンタル33は私のお肌の上では結構アンティークのすごい彫刻が施されたような美しい木箱を思い浮かべるっていうことを言われたことがあるんですけれども、人によって好き嫌いがすごい分かれるのがサンタル33です。ちょっとね、バヌアツよりはね、水っぽさがあります。水っぽさって言っていいのかな？いや、水っぽさがあります。サンタル33は。だけど、グループとしてはグリーンサンダルウッドと一緒ですね。一緒。サンタルブラッシュはもうちょっと、セクシーなアンバー系のサンダルウッドですね。タムダオンはウッドショップ、ドライ、乾燥している感じですね。はい。答えになっていれば嬉しいです。Yes, we answered it. Nice. Yeah, that's pretty much our opinion in a nutshell. Yes. Use our code NOIR10. Yeah. NO-san. Yeah, NO-san. When you buy Vanuatu, you can use NOIR10 for 10% off. That's right, 10% off. はい、ヒロさん。コード助かります。ソラドラさんでバヌアツ以外のおすすめの香りはありますか？好みとしてはタバコバニラ、ホワイトスウェード、フィーコ、ムスクラバジャールを気分に使い分けています。よければアドバイスいただけると嬉しいです。Other than Vanuatu, is there any recommendation? He likes tobacco vanilla, white suede. I think both are from Tom Ford. And the Fico, I think Fico de Amalfi he's talking Fico about. de Amalfi, yeah. Muscovado jar. Ooh, Muscovado, very nice. フレデリック・マルですね。フィコでアマルフィは多分、多分じゃない。That's a pretty good variety. Right. パルマでマヨリカ。アクアデパルマ。アクアデパルマ。Yes. マヨリカ島とちょっとコンフューズ、ちょっと混乱しました。What does he like? If he likes tobacco vanilla, Fico, Muscovado jar. Yeah. Interesting. So I think if you're into those niche level fragrances, probably, I think Mandorle will be too sweet for you. He likes tobacco vanilla. Tobacco vanilla, but that's more manly than Mandorle. Has the tobacco aspect, I think, right? Yeah. I think probably for you, Camel Oud or Orchid Rouge. Orchid Rouge, yeah. I agree. Yeah. マンドーレとオーキデルージュをおすすめしておきます。理由はですね、オーキデルージュは特にバニラの側面が強いです。しかもこのなんていうんですか、安いバニラじゃなくて、もうちょっとトムフォードとか、このムスクラバジャールとかね、このなんていうの、ニッチフレグランスに特有のこの繊細で、もうちょっとデリケートなバニラの香りなので、気に入ると思います。オーキデルージュ。あとマンドーレもいいですね。スウェードが好きって言ってましたので、こっちも気に入ると思います。Yeah, I think that's a really good option. Yeah, not Camel Oud. Camel Oud. It just, the reason I say Camel Oud is because the fragrances that he listed there are pretty dynamic fragrances, you know, and they're well composed fragrances. So I think he might appreciate Camel Oud at least. If you don't like to wear it, I think he would at least appreciate it. Yeah, ヒロさんはもうニッチフレグランスに結構足を突っ込んでるイメージですので、この香水のバラエティからして。ですので、カメルウードもチャレンジしていいと思います。少なくとも
楽しめると思います。appreciate、価値はあると、試す価値はあると思います。I don't know how to translate appreciate this fragrance. Like respect. Respect. Appreciate, respect. 評価する。Understand. Appreciate 感謝するってなんかちょっと変なんだよな、翻訳すると。でもカメルウードもいいと思います。カメルウードもこれぐらいのニッチフレグランスをも試しているのであれば、このカメルウードにチャレンジしてもいいと思います。はい。さきさん、エリザベスさんがアメリカに行くようになったきっかけ、セバスチャンとの出会いなど気になります。さっきも同じような質問ね、フィールであったよね。あとはですね、ラーメ、ハッシュタグさん、セバスチャンとエリザベスさんは憧れのカップルなのでありがとうございます。恐れ入れます。お二人の動画ももっと見たいです。馴れ初めとか知りたいです。お二人の歴史とともにその当時つけていた香水を紹介するとか。なるほど。Alright, we can talk about our story or エリザベスさんがアメリカに行くようになったきっかけ。これは短く言って私はセバスチャンと結婚したからです。Because we married. We moved why you came to America? Yeah. Yeah, we came to America. Because I stole her away from Japan. I took her. エリザベスを誘拐しちゃったのさ、日本からねって。Yeah, we lived in Japan, but we decided to come to America. So just for better opportunities and stuff. Yes. 最初ね、私たちが結婚し始めの頃、スラッシュ付き合い始めの頃は日本に住んでいたんですね。だけど、より良い機会のためにアメリカへ移住しました。はい。And our love story. First love story and the fragrance story. A fragrance? Fragrance? Oh, like when we started dating? Yeah, it's tough. Probably we should talk our childhood first. Oh, okay. Well, yeah. I mean, we met because my father was in the military, stationed in Japan, and we lived off base, and Elizabeth was my neighbor. Right. We were neighbors when we were little kids. That's right. So, and we just remained friends, and we're childhood friends, and stayed connected through social media and things when I moved around, and started dating later on, and yeah, it worked out very well. Yeah. 私たちは子供の頃から知り合い、幼馴染みたいな感じですね。で、私の祖母が地主、大家さんだったところのお家にミリタリーのファミリーとしてレンタルをセバスチャンの家族がしました。その時に子供同士で遊んでいる中で初めてお友達になったという形です。Yeah, your grandma was our landlord. Right. Yes, that's how we met. Yeah. 何歳だっけ? How old are you? Probably we are single digit, 8 years old, 9 years old, those kind of. 8 or 9. 8 or 9 years old. 8歳か9歳の時が慣れ初めってなんか言えるのかわかりませんが、2人ともね、セバスチャンはね、私のことをね、男の子だと思ってたんだよね。You thought I'm a boy. Oh yeah, because you had the short haircut. Yeah. すごい早う髪の毛を、ね、短く切っていましたので、私すごい喜んでて、なんか男の子が隣に住んでるってね。なんかそんな感じの出会いでしたね。Yeah, that was the fun story, our first love story. Not even love, but that's how we met. Yes. That's right. And, okay. When we start dating, what we are wearing. So, 私たちが初めて付き合い始めた時につけていたフレグランス。私はロリータ・レンピカですね。ロリータ・レンピカ。Or Angel. Or Angel, yes. Yeah, you were an Angel. You were an Angel. Yeah, ミグレのエンジェルと。You were several things. But those were probably your two signatures at the time. Right, I agree. I have several fragrances already. もうすでにいくつかね、香水を持ってたんですが、その当時。シグネチャー、私の定番の香りはエンジェルとロリータ・レンピカでした。How about you? Me?
I wasn't into fragrance as much as she was, but I did have YSL L'Homme Libre, and that was before Elizabeth selected for me La Nuit de l'Homme, and then that was my new favorite. But yeah, YSL L'Homme Libre was my fragrance when we started dating. But that was I just picked it out because I liked the smell. I didn't at the time I wasn't into fragrances like I am now. But I think being married to her converted me into a very big fragrance enthusiast. Oh, I'm honored you say such a thing. Thank you so much.セバスチャンは私とデートしたときにイヴ・サンローラン YSL が出しているロムリブレという香水を使っていました。その後に私たちがデートし始めたときに私がセバスチャンにラヌイ・デ・ロムイヴ・サンローランの香水を選んで、それからそれが彼の定番の香りとなりました。最初セバスチャンは全くね香水に興味がなくて、今のように香水にどっぷり使っているということはなかったんですけれども、私のMy curse 私のマジックにかけられWhat, you converted me to fragrance? Yeah, 私がYour influence. フレグランス教にフレグランス教ってなんか変ですねにちょっと The fragrance spell, the spell. スペルちょっとね、今フレグランスにハマってくれて嬉しいです。私がセバスチャンもフレグランスが大好きになってくれて嬉しく思っています。Now he's really knowledgeable and really into fragrance. He even knows some fragrance I don't even heard of. So that's really a good for me too. It's we a work win-win. Together. Yeah. So that's awesome. We love it. Yeah. Now we are done for the members and the Instagram. Okay. No, Instagram question. Oh, what was the question? He wanted to know L'Homme Guerlain, L'Homme Idéal Extreme. Yeah. So Yeah. インスタグラムで質問があったんですけれども、彼の質問はゲランのロムイディアルエキストリームの香りについての意見が知りたいですってことだったね。What do you think about it? So we smelled them all. Yeah. When we were in Europe, because in the U.S. they're actually hard to get a hold of, but in Europe you can get them still. Yeah. None of them were immediate purchases for us. I do remember that they were all nice fragrances, though. I wouldn't say anything bad about them. I think that they're good fragrances. Good fragrance. We didn't buy it right away because we have so many fragrances that the only time we purchase something on the spot is when it really takes our breath away, or it's super different, or it's unique to our collection. So I can't say I remember the Extreme specifically. I want to say it was like a darker, spicy, tobacco-esque fragrance. And I would say it's good. Guerlain is one of my favorite houses. I think it's very consistent. Yeah. I think Guerlain has tons of really solid perfumes on the market. It's a very safe house to buy. Almost anything Guerlain is very safe and good quality too. But there is one L'Homme Idéal flanker that we do own, and it's the cologne. It's like the blue, like white one. White with blue. It's like a light blue. It's like aqua color. Yes. L'Homme Idéal cologne. That one's very good, and it's very nice, very fresh, summertime, very different from the Extreme, because that's a darker nighttime fragrance. And again, I think that they're all good. We just personally didn't add a bottle to our collection. Yeah. 私たちがヨーロッパ旅行しているときにゲランのロムイディアルコレクションをすべて試しました。アメリカでもあるんですけれども、結構アクセスがね、簡単ではありませんので、私たちはヨーロッパのゲランにいたときにゲランすべて試します。で、その時に覚えているのはすごくいいフレグランスだったと思います。ですが、今すぐ買いたい、この場で手に入れないといけないというような衝動には駆られなかったため買いませんでした。ですが、ゲラン香水
全般に言えることは、いいクオリティ、良い質で、しかも、なんていうんだろうね、いつもなんていうの、外れがない、外れにくい、安全な選択肢、定評のあるっていうんですか、定評がある、安心して買えるような香水をいつも出しているので、僕らはゲランのことが好きだよって言ってましたね。Yeah, I agree. Yeah. So, yeah, I mean, personally, I think Guerlain is, you can't really go wrong with it. No. You know, I think it's pretty safe to blind buy even. They're a decent price range. Right, that's a very good point. Yeah, ゲランはね、質もまあ、しっかり中身もありますし、お値段もね、すごい非常に高いっていうわけではない。ちゃんとね、地に足がついたような価格を提供しているので、私たちは好きですね、ゲランね。Yeah, L'Homme Idéal was pretty nice. I like the range. Yeah, it was very nice. Be only on 私たちは1本ね、廃盤になった白いボトルのゲランオムイディアルのコロンを持っているんですけれども、今発売されているもので持っているものはないですね。限定版とか廃盤になっているものはよくすぐ買う傾向にあるんですが、あれをエクストリームは買わなかったね。Yeah, that's the answer. Alright. What shall we do? We are now 1 hour and 30 minutes. Past. 1 hour, 40 minutes. Yeah. So this has been a very long live. Thank you so much for staying on with us. We do have several, we can try to run through these quickly, but it is getting late for us. But if we don't get to your question today or we can't answer it in much detail, please, next live, please ask again and we'll try to get to it. Thank you so much again for all the comments, guys. But you can just try to run through these and answer yourself, I guess, if you want. Alrighty. Okay. L'Ultimate Parfum, Mule M Score Toilette. Ho. Okay. Some back. Joe Malone question. Okay. Okay. Maybe we are running out of time. Okay. So these might take a while. So yeah. Maybe you can ask your viewers to copy their question and keep it on the side for next live. We're gonna probably publish this later, right? I don't know if these comments go to the thing. Oh, really? I think the live chat is different. I could be wrong though. Yeah, if you want to, please copy your questions. If we haven't answered them, copy. How do you say it? Is it copy? Copy it and save it for next time. Yeah, アーカイブでね、この動画は配信残すつもりなんですけれども、もしこの会話、このフィード、皆さんのコメントが消える可能性を危惧しているので、できれば質問残したい、後からも聞きたいという方は、ご自分のコメントをコピーして、後からまた貼り付けをよろしくお願いしますということです。申し訳ありません。私たちね、ライブあまり、これ実は2回目なんです。1回目はメンバーさん限定でね、やったんですけれども、ご参加ありがとうございました。その際は。今日は2回目でね、あんまりよく分かっていないので、後日そのコメントがしっかり出るかっていうのを確認してないので、皆さんのコメントがバーって消えてしまわないように、できればご自分のコメントをコピーして、再度横にね、貼っつけて、後でコメント欄に貼り付けて、再度貼り付けてくれると助かりますということです。That's right? Yeah, I think so, right? You just copy it, save it for next time. Thank you again so much for joining. We do have one full discovery kit, Soradora, that we'll be giving away to one lucky member. Yes. So what do they have to do to enter? Just comment? I will post member Japanese. Yes. メンバーさん限定のフィードでプレゼント企画の応募をしますので、ぜひいらしてください。ご応募お待ちしています。ちなみにソラドラさんの香水はすべてエキストレートパフォーム、correct? Extracted parfum, and yeah, real quickly we can show what the presentation looks like. Yeah. Before we go. This is the box. ボックスはこんな感じですね。Like this. プレゼントにもすごいんですよ。Pretty nice presentation. Pretty nice. For a gift, I think it's very nice too. So it pops up. Yes. And you have the bottle itself. You get a nice
microfiber cloth with the insignia on it, actually. So I don't know if they can see it in the camera, but it says Soradora. Yes. Oh, no, SD, see? マイクロファイバーのクロスを香水を拭くために中に同封されています。Yep, you have a little card with the notes and stuff on the back. And then, of course, the bottle, you can bottle see itself. here. Of course, the bottle itself. So each of the caps is like a marbled black cap, and it's they're all unique to the so the camel oud is yellow and the cap is yellow, whereas if you take Orchid Rouge, the theme is red. So you have the red with the red. Different microfiber cloth. 違う感じのマイクロファイバークロスが入っています。So pretty nice presentation. The fragrances are really great quality, very unique, original formulas. And we like this house a lot. Right. サムネイルがこの香水が好きならこれも好きかもと矢印が例えば T-Rex、カメルウードはねスモーキーでズーロジストの T-Rex が好きな人、ズーロジストの T-Rex、ティラノサウルスのことですね。が好きな人好きかもしれませんが。同じ香水ではありません。ソラドラさんはコピー会社ではありませんので、似ています。似てるとも言えないな。同じカテゴリーって言った方がセーフかも。同じカテゴリーで遠い親戚ではありますが、兄弟ぐらい近いことは全くありません。ソラドラさんはコピー会社ではありませんので、ご留意していただけると嬉しいです。またですね、このマーブルってセバスチャンが紹介していた蓋なんですけれども、これは大理石風なんですが、プラスチックです。プラスチックですが、大理石風という意味ですごくよくできています。ですので、見えるかな？大理石だと思わずに、大理石のパターンをしたプラスチックということを付け加えておきます。It's a plastic, but looks like a marble pattern. Yes. That's right. So, looks good. The sprayers are good too. Right. So, and you can always use Noir 10 for 10% off on the website. Right. They'll send you that, and they'll probably send you a couple samples as well. Right. Before I go, あとですね、香水のね、YouTuber の友達から聞いたことがあって、ソラドラソンのね、パフュームのサンプルを買ったときに、たまにね、壊れて入っているものがあるって聞いたことがあったんですね。ですので、それはちょっと心になんてか意識していてほしいなと思います。というのもね、開けたときにこのキャップが外れてたりとかいうことがあったらしくて、ちょっと悲しがっていた人がいましたので、皆さんのソラドラさんのサンプルがどうやって届いたかわかりませんが、この YouTuber の友達の子が言っていた、ポーランド人の子が言ってた気がしますので、まあそれはね、サンプルセットの質は、サンプルセットの質はまあまあですが、香水のこの箱のものはいいですよということを伝えておきますと、心の準備していたら後でがっかりすることもあんまりないと思いますので、ちょっとだけ伝えておきます。はい。That's it for now. That's it for today. All right, great. Yes, thank you so much for joining us. I really appreciate it. We are so happy you guys join our live. Yeah, thank you so much. 本当にありがとうございます。ありがとうございました。今日は参加してくれてとても嬉しいです。嬉しかったです。コピーしましたね、皆さん。ご自分のコメントをコピーしたと思いますので、私たちが喋ってる間に。Yeah, make sure to, if you're not already, follow her on Instagram because we post a lot of, like questions and if you want to do lives and get your opinion and stuff on the Instagram platform, just because it's easier. So a lot of the communication for these types of events goes on the Instagram as well. Yes, Instagram もぜひフォローお願いします。そこで質問を募集したりして、このようにライブで優先して答えることもしますので、ぜひインスタグラムの方もフォローよろしくお願いします。ということで、今日はありがとうございました。はい、See you next time. Take care, everybody. ありがとうございます。ありがとうございました。Forrest, say goodbye. Okay.
Can Bye you bye. see? Yeah, you can see it. Thank you so much. 皆さんお体気をつけて、はいまた会いましょう。ありがとうございます。バイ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 。